ludzu, bwerani kumadzi. Ndipo inu amene mulibe ndalama, bwerani, gulani ndikudya. Bwerani, gulani vinyo ndi mkaka opanda ndalama, opanda mtengo. Bwerani, inu nonse omwe mukufunafuna, bwerani ndikupeza mpumulo mwa Ambuye. Akuyitanani inu otopa ndi osweka mtima, bwerani kuchitsime, bwerani kumadzi a moyo. Zatha. Yesu ananena, ine ndine Alefa ndi Omega, chiyambi ndi chimaliziro, kwa omwe ali ndi ludzu ndidzapereka madzi aulere kuchokera kukasupe wa madzi ya moyo. Ophunzira adzalandira zonsezi, ndikhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala ana. Pali mtsinje umene madzi ake amakondweretsa mzinda wa Mulungu, malo oyera kumene wamwamba mwamba amakhala. Mtendere umatsikira ngati mtsinje kwa iwo amadalira dzina lake. Akuyitanani inu omwe muli ndi ludzu ndi mzimu wofunafuna, bwerani kuchitsime, bwerani kumtsinje wa chimwemwe. Zatha. Yesu ananena, ine ndine Alefa ndi Omega, chiyambi ndi chimaliziro, kwa omwe ali ndi ludzu ndidzapereka madzi aulere kuchokera kukasupe wa madzi ya moyo. Ophunzira adzalandira zonsezi, ndikhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala ana. Aliyense wamulandira ludzu abwere kwa ine ndikumwa. Wokhulupirira mwa ine, mtsinje udzathirapo, mitsinje ya madzi ya moyo idzayenda mkati mwawo. Bwerani kwa ine, bwerani kwa ine. Zatha, zatha. Bwerani ndikumwa kuchitsime. Ndikhala Mulungu wanu ndipo inu mudzakhala ana anga. Zatha. Yesu ananena, ine ndine Alefa ndi Omega, chiyambi ndi chimaliziro, kwa omwe ali ndi ludzu ndidzapereka madzi aulere kuchokera kukasupe wa madzi ya moyo. Ophunzira adzalandira zonsezi, ndikhala Mulungu wawo ndipo iwo adzakhala ana. Ndipo inu mudzakhala ana anga. Aliyense wamulandira ludzu abwere kwa ine ndikumwa. Wokhulupirira mwa ine, ndikumwa ludzakhala ana anga.